Jesteśmy dzisiaj z kamerą w Kielcach na 14 targach maszyn budowlanych Maszbud. Zapraszamy na relację. Zaprezentujemy Wam szerzej stoiska takich firm jak Caterpillar, JCB, Liu Gong czy Ditch Witch. Samochody pod zabudową. Ja bym
Kaczyńskiego, to przedzwoń do niego, bo on tu był i do mnie było. Byliśmy pogadać. Masz tam jeszcze nie wskrytać dyrektora szkoły. Tak, tak. Kaczyńskiego, to przedzwoń do niego, bo on tu był i do mnie było. Byliśmy pogadać. Okay, bye-bye. To jest następstwo tego pierwszego kryzysu. Mi się wydaje, że ta sekwencja nie wyszli, było tak.